y vos no le compras ese carro, ese hombre va a costar por ese carro. Y me contaba. O sea, yo y hacer la prueba para que te des cuenta, vete por qué. Estos son los precios. Vos crees que costar 200,000 pesos un carro por el lado aquí. Abrilo pues, yo quiero ver cuánto es esto. Más, sí, era de la línea, de la marca para allá era.